Мисалалъе, устарас кин-киниги хӀал бихьула чиясул, рядоясулги бихьула, гӀалимасулги бихьула, гӀабидасулги бихьула. ХӀалбихьи кин, ай жинда чиясул хӀакъикъат лъазе букӀина. Бокьараб иш тӀадкъала, бегьулищ, бегьуларищали балагьизе. ЦӀамул гьир цадахъ чӀикӀани гурого гьудул лъаларил абуларищ? ТӀарикъаталда сулукалда жанибги гӀемерал рукӀуна хӀалбихьиял. Дида лъала, рахӀимагьуллагь, ХӀамзат устарас, цо пуланав жиндирго макъамазде рагӀалде, сулукалъул рагӀалде вахарав чиясда дуца щай устарлъи гьабуларебила абураб лъала дида. ХӀакъикъаталда устарлъи гьабулареб, дуца гьабеянги абун, гьабуларищанги абун, гьабурав гъос. Гьабурав гъос. Гьабеян абулев полностью гьабеян абураб хӀисабалда бичӀчӀун гьабурав. Гьабун, моцӀ балелде вачӀун ругел абурав гъосда дуца щай пулана иш гьабулеб бугеб? Дида гьабеян гурищ абураб? Гьабеян абун букӀун батанани гьанже гьабугеха. Гьанже гьев мурид чанго бакӀалде вачӀана гӀарзалъ, дов цоясухъе ун, дов цоясухъе ун, ахиралда вачӀана Саду ХӀажиясул МухӀаммадихъе, гъосдаги абуна, цин гьабеянги абун дица росулъ муридзабазе устарлъиги гьабун, вирдалги кьун, таважжугьаги гьабун, моцӀ кӀиго-лъабго анил. Гьанже жо таважжугь гьабулелъун, муридзаби къабул гьабулелъун машгьурлъидал, гьабугеян абулеб бугил гьанже. Жо гӀадамазе инжитлъизехъин бугил гьанже. Гьеб жинда гьабе абун тезе бегьуларищил, ва жинда тӀалкӀа дов ХӀамзатида дуца щай гьабеян абулареб? Гьабе абун телев. Гьаб Саду ХӀажияс МухӀаммадица абураб буго, ле, гьудул, гьабеян абураб мехалъ гьабулеб жо буго гьеб, теян абураб мехалъ толеб жоги буго гьеб. Дур напсалъе сур михьаравги квеш ккаравги гӀадамазе инжитлъаралъун бугеб жо, гьеб напсалъе дару гьабилъидал тӀарикъат, гьеб сулук. Гьеб дур напсалъе дару гьабулев чи устар кколеб? Дур напсалъе дару гьабизе букӀине къан букӀун буго дуда, гьеб напсалъе захӀматаб, бищун захӀматаб, гӀадамазе инжитлъайилан ккараб, устарлъи нахъе анин ккараб, устарлъи гьабиянго абичӀого гьабулев чилъун ккараб, гьеб гущина напсалъе бокьолареб дару ккун бугелъе, сихбалниясе сериялъул укол гӀадинаб захӀматаб. Гьеб напсалъе дарулъун къабулги гьабе, мугил рокъочӀа. Жакъаги нилъ рукӀуна цо, гьасухъе изну кьун букӀун буго, досде муфтилъи гьабе абун букӀун буго, дос цоясда гьабуге абун букӀун буго, ва гьав муфтилъиялъе гӀодов чӀанани. Щиб ккараб? ЧӀечӀонани кутакав чи, яги муфтияс гӀодов чӀа абуни дибирасда, гьав квешав чи. Гьалихъе дибирлъи ккун чӀанани кутакав дибир. Дов муфтилъи ккун чӀанани дов кутакав муфти, гӀодов чӀа абуни чӀечӀев. КъвакӀарав чи гьедин вукӀуна. Гьабе абураб мехалъ тӀад вугев хӀакимас, жиндаса диналъги, гӀелмуялъги, гӀамалалъги цӀикӀкӀарав, вацӀцӀадалъун вугев чияс гьабе абураб жо гьабизе ккола малъухъин, гъос бокьани досда устарлъи гьабе абе, бокьани муфтилъи гьабе абе, бокьани къадилъи, дибирлъи гьабе абе, имамлъи гьабе абе. Гьасин гьабуге абураб мехалъ гьабичӀо тезе ккола. Гьебали шаргӀ, гьебали дин, гьебали чиясул муруватги чилъиги. Жакъа нилъ цинги революция бахъулеб гӀадин букӀуна, гьаниб гьасда гьабе абун букӀун буго, гьанже те абун буго, гьаб дуниялда букӀунеб жо ищ? Дуниялдаги букӀуна, гьеб ахираталдаги букӀуна, нилъеца кӀодо гьабуге жо. Бищун цевесеб рухӀияб рацӀцӀалъи бугелъун вугев чияс гьабе абураб жо гьабула, те абураб къоялъ тезегӀан. Гьабе абурабха гьабулев чи, гьевали бихьинчи, те абурабха толев чи, гьевали бихьинчи.